nagadulat tapos sagpit nga mensahes kita. Kuna na dito ini manang ko nga Regina, para kini kumare nga Babet Liwag nga nag-birthday di kalman, belated happy birthday kumare. Salamat din nagadung ang patikum kumare, madi kami nga nangantin na puyam tanabsog kami. Thank you. Kuna ni manang ko Gina. Bagsika, ngimsyak awan. At ayo akmat. Anyway, amok nga adan tubos mambog kanyami. Ada gejala unay kat. Kaya dito mo sa YouTube. Kuna ni Marvin Bermudez, good afternoon mga idol. Pakablao man, jika anakak. Iti belated happy 18th birthday kini Raven. Pudiket. Iti Dupax del Norte, Barangay Inaengan. Thanks mga idol from Kuwait. Ni Alexander Oligo, thanks from UK, London. Kuna namat. And Alexander, hello karuba, paki-request man na jay baby kanineneng para kada jay Dabarkats San Pablo, Santa Maria, Pangasinan. Thanks idol, once again from Alexander Oligo. And Donna San Antonio is requesting for the song Bulan, nga kantahin ka ni John Mark, of course. Okay, and this time we would like to give you another name of that tune, courtesy of Agri-Component Corporation. Ayan, amuklatan nga dahil iso nagapo na dito eh. So, from Agri-Component Corporation, Apo, dito Kawayan at the branch de Santiago. And we will give you more information later on, Apo. May summit iso dahil kadagiti sponsor tayo. Ayan. Ngarod awa mo ni Jan Mark Orayan tilang piitan dakado ang amang kanta. So good one tayo for the first 100 pesos pa lang, and then after 15 minutes another 100 pesos tapno ado ipadawat tayo. So for 100 pesos anya ti title na apo dating nga sonata. Just text us your name, age, address. Ito official text line lang apo apang aso official text line. Dito yung 0917-1500361. Ulitin tayo, 0917-1500361. And for the last time, 0917-1500361. Di pinawatan dyan lamon. With your name, age, address, and the title of this piece, 100 peso load. May sa aking anak, di man nalun, nga igugurang trabaho taltalon. Wenta karbengag, meti tumulong, no awan ti klase ken tiyempo bakasyon. Namnamaek adi kamtu maawanan, ti pabiyag sumagmamanu abulan. At tantupay basit apaglakuan, igatang mintut daduma ka sa pulang. No kanyak abyang ay kasmanla ay ayam, dagiti arami jay katal-talunan. Ay awan dukot ken si kaman lamang itulo yun balong medyo nangaro dahil ibagi pumigsa sumalun at yan, pinilik apo dito nga sonata ta iti Agri-Component apo kat dealer kada kiti na dumaduma mga farm machineries may saak apo nga pa sandaling naibagan. Sandaling naibagan. Yeah. Anyway, thank you Sir Eugene Gabriel of Agri-Component Corporation para iti nga paset iti programa apo. Another name the tune. So ado apo ti sponsors sa'yo. No kanyak abyang ay kasmanla ay ayam,
dagiti aramid jay katal-talunan ay awan dukot ken pakariribukan ti bagi pumigsa sumalun at pay Danilo Palabay garod ti bagi pumigsa sumalun at pay Nalawag mo nga Danilo Danilo Latatay ka pa Palabay hanga kuli desma. Di ka mo kuli desma mata style mo. Atay garodan tinangabakan. So our winner Apo talagang pindakan tayo dagiti na dumadumang apaset iti Cagayan Valley lumampas tayo kay Apo. Ayan, our winner is from Sabangan Mountain Province na katayo. Iti title nga in panagan Apo ket anak ti Manalon. Apo 25 years old. Rachel Ambuyaw. Ayan. So once again, iti winner tayo po. Anak ti Manalon Rachel Ambuyaw of Sabangan Mountain Province. Ayan. Kita man laeng ana. Aha. O sika pa. Brother! Greet mo nga kami dito sa Ilagan na naggagawa ng bahay ni Gian at Jessa, mga family Adorio. And si Sandy Lando, always listening. Please request yung si Siwit. Si Shiwich. Okay. Okay. Sige pa ita. Wait, I'll go to the page of IFM Kawayan. Wait a minute, kaping mainit. Kaya lang wala ng kape. Okay, kablawag man idol to'y cooling is kabatuan ken Ronel Valdez nga nabsog nagan na nangan. Ayan, nabsog nangan. Abal-abal. Apo. Nya naman na nagkablao Pablo Alejo. Di pinakaraman ti abal-abal ka. Alibot ka madipay. At yung ating manis imong bat katal-talunan ka nung. Katal-talunan. Apo, baka adita ka lang magkatal-talunan. Adita ka lang katal-talunan. Kumasyon tapay na may isa. Sakpay nga intay. Bulanan. When, here's a piece from The COVID King. Tanagat aduti kantana about COVID, of course, written by yours truly. May sakatagiti sunatan nga nakayatan ti tattao ket jay nag 500,000 views. The song entitled Patay na pala. Patay na pala. Ayan. So, ano kayo apong ating ken dagiti versions with our songs dedicated for COVID-19. Please go to our YouTube channel entitled Karuba. Pero kanyo lang apo. So, ngarod, The COVID King, John Mark, Kisa ba? Pastor, COVID King, Operator, Cremator, Alternator, ano pa Solicitor, Single, hindi mo lang makaasawa or kukwa nakin kukwa kamet lang. Anak kon. Pintas kaming mingan. Ket ita nga agmay may saag. Umay nakadmet abayan. Tilawag ti silaw apuraw. Ti bulan aduyaw. Pinanawan na ko, may mesa dito yan. Dinggem ka tinakit pupukaw. Ti bulan aduyaw. Kagurak ti agbiag analiday. Ragsa ko sikat gapwanan. Mangnam na mag-ingat lumakay. May kanta inta iyong tilawag ti sila apuraw. Ti bulan aduyaw. Dinggem ka tinakit pupukaw.
hello to Auntie Cathy Cabal Salvador from Hilo, Hawaii. Woo! Yeah. Ipintas mo dumanon sa diya'y bulan, gusto puso mangeg katay tayakan ken nagsubsubli dito'y ayan sikat biyak ko siksikalat pagduyusan dinggin to'y pusok ken rik na emtin nagmarikrik na ilawag di silaw apuraw di bulan at uyaw dinggem ka din